nab'atsa rasulah. Wa ma kunna ora ana sapa ingsun Allah iku mu'adzibina kok nyiksa sapa ingsun Allah hatta nab'atsa hingga ngutus sapa ingsun Allah rasulan ing rasul. Wa kadzalan iku mangkono ahlul fatrah ing dalem slamete al-bulhu dai wong kang bodho, wong idiot. Wasibyanu lan pira-pira bocah cilik wal majaninu lan pira-pira wong kang edan. Ini tafsilan saking masalah mukallaf, bahwa mukallaf itu adalah mambalaghud dakwah al-balighul aqil wa balaghathu ad-dakwah. Keterangan ini yang disebut dengan mukallaf itu adalah seorang yang berakal, yang baligh, yang sampai kepadanya itu dakwah Kanjeng Nabi. Nah, tafsilannya ada orang itu baligh dan berakal tetapi tidak sampai kepadanya dakwah Kanjeng Nabi, atau sing diarani dengan ahlul fatrah. Nasib dari ahlul fatrah niku miturut ulama ahlu sunnah yang sahih, nasib mereka niku kegolong wong sing najun, wong sing selamat. Jadi orang-orang yang tidak beragama Islam mergo Kanjeng Nabi niku belum diutus, niku kegolong wong sing selamat, boten dipun siksa dening Gusti Allah. Nah, napa dalilnya niku ayat Al-Qur'an punika, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Allah niku boten nyiksa maring suatu kaum sampai kemudian Allah niku mengutus kepada kaum itu adanya rasul. Tegesipun Allah nyiksa maring kaum niku pasti wonten alasan. Karena menawi Allah nyiksa dhateng setunggalipun kaum niku boten wonten alasane, niku bertentangan dengan sifat ngadilipun Gusti Allah. Digawe contoh ngaten, wonten wong niku sebelum Kanjeng Nabi dipun utus ya ora ngerti nek Muhammad niku rasul, yang boten ngerti nek sing pangeran niku jenenge Allah, sehingga boten meyakini atau boten tengah atine niku boten syahadat tauhid atau boten syahadat rasul, walaupun boten enten beritanya, tidak ada yang beritahu. Terus dia harus beriman dengan Kanjeng Nabi pripun wong Kanjeng Nabi belum diutus. Sementara akal itu sangat terbatas. Akal niku boten bisa secara mandiri menemukan pangeran. Boten saged akal niku kaya dene wahyu ing dalem nuntun memberi petunjuk kepada wontenipun pangeran, adanya Allah. Sehingga tiyang niku ing dalem wajib makrifat maring Gusti Allah niku bisyara'i bil akli. Tiyang niku wajib ngerti maring pangeran niku Gusti Allah. Dalilnya apa? Dasarnya apa? Apakah dasarnya akal atau dasarnya syarak? Niku menurut ulama ahli sunnah, syukrul munaimi bisyara'i la bil akli. Jadi wajib niku bisyara'i boten bil akli. Meskipun secara akal niku wong niku bisa berpikiran jernih bahwa alam semesta niku wonten sing menciptakan,
tapi boleh ngarani pangeran sing menciptakan itu kan nek boten enten wahyu sing nuntun ya bingung. Kalau tidak ada dalil nas yang menunjukkan mereka tentang sifat-sifat saking pangeran sing nyiptakan alam semesta nggih bingung. Contohnya nopo? Contohnya nggih tiang-tiang sing menganggap adanya Tuhan ning pangerane ora disebut Gusti Allah. Kan banyak yang apa penari kita meneliti tentang Aristoteles misalnya. Aristoteles itu orang yang bertauhid secara menggunakan akalnya, termasuk Socrates misalnya. Berdasarkan akal mereka dapat menyimpulkan adanya Tuhan dan Tuhan itu esa. Tetapi tafsilannya untuk bisa memahami sifat Gusti Allah dengan benar niku pasti butuh syarat, butuh wahyu. Bukan cukup menggunakan akal. Iku maksudnya apa? Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Bismillahirrahmanirrahim. Ing kulta lamun ngucap sapa sira binahu temen sedune kelakuan iku kot waroda teman-teman tumeka fim muril qais dalam imrul qais. Imrul qais niku sing terkenal dengan apa? Majnun Laila, Majnun Laila, Laila Majnun, Laila Majnun sing lagunya niku kemudian diadopsi oleh sinten Joni Iskandar nih, Laila Majnun. Iya, kayaknya bener kayak ini Joni Iskandar lagunya, Laila Majnun. Imrul Qais niku menawi wonten hadis niku disebutkan hadis Imam Ahmad nih. Imrul Qais sahibu liwa'i syu'ara'i ilan nar. Niku direne dengan hadis Imam Ahmad bahwa Imrul Qais itu adalah seorang yang membawa bendera para penyair mlebu neraka. Jadi itu biduan-biduan niku mlebu neraka niku melok benderane sinten? Imrul Qais. Nah, cara hadis ini. Yo syair-syair sing napa mboten syar'i. Nah, bisa paling masyhur, sangat masyhur Imrul Qais. Saking masyhur Imrul Qais itu syair-syairnya Imrul Qais itu banyak dikutip oleh banyak ulama untuk berbagai macam hujah, terutama dalam masalah ilmu lughah dan ilmu balaghah. Itu banyak mengutip syair dari Imrul Qais. Wahatimin atoi wa ba'di afrati dan setengahnya kira-kira ijen-ijenan nahum temen sedun Imrul Qais hatim atoi wa ba'di afrat iku yadkhulunang lebu sapa Imrul Qais hatim atoi wa ba'di afrat an-nara ing neraka. Wa ya'adzabuna lan den siksa sapa hum Imrul Qais hatim atoi ma'anahum sartane temen sedene Imrul Qais hatim atoi ila akhirih iku min ahlil fatrah saking golongane ahlul fatrah. Niki iskal maksudnya ngeten iki memang niki berat beratnya ngeten. Kita itu kalau mengatakan bahwa ahlul fatrah
masuk neraka semua. Ini wong Wahabi, wong Salafi niku menyebut ahlul fatrah masuk neraka, termasuk bapak ibu Kanjeng Nabi niku disebut masuk neraka. Berat bagi kita. Maka iling-iling nih kalau ahlus sunnah, iling-iling bagi kita orang yang berakidah ahlus sunnah, ahlul fatrah niku wong sing selamat. Kok mengko ahlul fatrah niku disiksa dening Gusti Allah boten berdasarkan nopo mergo kelakuane niku boten ngakoni Gusti Allah pangeran atau boten ngakoni Kanjeng Nabi niku sebagai rasul. Karena memang ngenten niku. Bagaimana mereka suruh beriman pada Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ini dari lahir kan boten masuk akal. Terus Allah niku nyiksa mereka itu apa alasannya? Kamu nggak beriman pada Allah, nggak beriman pada Kanjeng Nabi, kamu wajib masuk neraka. Dia jawab deh. Laula arsalta ilaina rasulan. Ya, mbok jenengan Allah ngutus kepada kami rasul. Kan mungkin balik atas niku dan niku pasti bertentangan dengan sifat ngadilipun Gusti Allah. Allah niku mboten nyiksa. Allah mboten nyiksa seseorang niku tanpa orang itu berdosa. Nah, untuk bisa disebut dosa niki, untuk bisa disebut dosa, nek wong niku melanggar syariat. Nah, kalau syariat saja mereka nggak tahu, terus apa dasar Allah nyiksa? Kan itu masalah itu. Kalau syariat yang jadi ukuran untuk bisa menyiksa seseorang mereka aja nggak tahu karena syariatnya Nabi-nya belum diutus, terus apa ukuran mereka dosanya, ukurannya apa? Ya niku makanya ulama Ahlus Sunnah mengatakan nek niku kegolong ahlul fatrah, orang yang hidup di masa Nabi itu belum diutus dan dia belum pernah mendengar adanya Nabi sebelumnya, niku berarti wong sing nopo mboten saged diukur nganggo ukuran syariat. Tegesipun tidak ada syarat yang menghukumi dia. Nah, sementara uli disebut dosa, niku dari syariat, syariat itu model, syariatnya itu belum ada. Nah, permasalahan kemudian adanya Imrul Qais. Imrul Qais itu syairul jahiliyun, hatim atoi. Ada hadis yang menyebut mereka itu adalah orang-orang ahli neraka. Kok hadis ini bertentangan dengan ayat wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula? Ini bagaimana jawabannya? Ujiba mongko jawab apa kulta bokil. Ya adalah hadis lan temen sedunia hadis wisahni zalika ing dalam tingkai mengkono Imrul Qais iku riwayatu ahadin riwayat ahad. Tegesipun hadis niki hadis yang tidak masuk ke golong hadis mutawatir. Hadis niku menawi perawinya niku ijen mboten berkelompok banyak, niku bergolong hadis ahad. Wa riwayatul ahad utawi riwayat ahad niku la tuqawimu ora bisa bandingi apa riwayatul ahad ad-dalil ing dalil al-qat'iyya kang bangsa qat'i. Ad-dalil al-qat'iyya ing dalil kang bangsa qat'i. Maksudnya ngene. Ahlul fatrah wau kita arani sebagai wong sing selamat. Dasarnya apa? Ayatnya apa bunyinya? Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa
Rasul. Ayat niku dilalahnya ayat niku qat'iyun. Karena ayat niku pasti mutawatir. Ayat niku pasti mutawatir dari segi periwayatan. Di ayat Al-Qur'an niku pasti mutawatir dari segi periwayatan. Nah, ketika ada hadis niku maknane boten podo dilalah maknane niku boten podo kali ayat sing sifatnya mutawatir terkotnya niku. Contohnya seperti hadis yang menjelaskan Imru'il Qais itu orang yang membawa benderanya para penyair masuk neraka. Berarti Imru'il Qais niku masuk neraka. Kamangka padahal Imru'il Qais niku min ahlil fatrah, dari golongan ahlul fatrah. Berarti nek ngono ahlul fatrah ya ana sing ora slamet. Maksudnya ada. Nah, iskal itu, kemuskilan itu dijawab bahwa hadis yang menjelaskan tentang Imru'il Qais niku membawa bendera ahli syair ke neraka niku tergolong hadis yang ahad. Dalil yang dari segi periwayatan punika ahad niku boten saged bandingi kepada dalil yang sifatnya qat'iyud dilalah. Qat'i baik dari segi periwayatan maupun dari segi pemaknaan. Nah, niku pun ada kaidah ini nanti itu akan diterapkan dalam ketika kita memahami ayat, memahami perkara yang sangat krusial, sangat berbahaya dalam masalah sifat-sifatipun Gusti Allah. Kaidahnya ada. Nah, apakah ada yang tidak berpaham seperti ini? Ada. Dengan ningali wong Wahabi ya beda. Wahabi itu bahkan menggunakan hadis ahad, bahkan hadis ahad itu hadis ahad tadi hadis sing sanadnya niku ijen-ijen. Rawine niku misalnya dari si A, dari si B, dari si C, niku kan berarti periwayatannya secara ijen-ijen. Nah, kalau mutawatir niku sing riwayatnya wong akeh sak kampung bahasane ngene. Sing riwayat niku sak kampung. Tobakotun ngang tobakotin satu apa? Satu wong akeh ngoten lah, jamun. Jadi dari segi kemasyhuran kalau sing riwayataken akeh niku benten sangat kekuatan. Ketika menapa contohipun hadis ahad niku digunakan oleh orang Wahabi dalam beriktikad kalih Gusti Allah niku kan fatal mangke. Contoh hadis ahad tur hadis niku nek cara ahli sunnah, cara dhewe niku kegolong hadis mungkar. Contoh hadis yang diriwayatkan oleh Muhammad bin Salamah yang mengatakan ro'aitu, ada hadis redaksinya ngaten, ro'aitu Rabbi jahdan amroda wa alaihi khullatun khadra. Ini hadisnya cara nopo ahbanya ahli hadis. Ini hadis ini golong hadis mungkar, hadis yang diingkari. Redaksinya mengatakan ro'aitu Rabbi jahdan amroda. Aku ki ngerti sing jenenge Gusti Allah ki wujude wong lanang nom. Wa alaihi khullatun khadra. Allah niku duweni penganggu pepaes perhiasan sing warnane ijo. Nah, makna sing kados niki ya otomatis senajan misalkan seandainya hadis niki pun sahih niku pasti boten tiku. Tetapi anehnya hadis niki tetap tiku kang wong Wahabi. Sehingga mereka itu nek nggambaraken Gusti Allah niku wujude ya wong lanang sing wujude nom, badan sing bentuknya ciri-cirinya niku mirip dengan hadis punika. Nah,
Jadi bagi mereka itu tidak masalah. Bukan masalah bagi mereka menyembah Allah yang kemudian digambarkan dalam bentuk wong lanang semua. Maka ada gambarnya. Beberapa orang Wahabi ini menggambar Gusti Allah yang seperti ini dan kitab itu. Tinggal sampai cocok karo orang yang mau terserah. Nah, bahasanya kan kalau ini kita itu dalam ikhtilaf di dalam masalah akidah yang ujungnya ya salah cocok toh. Hanya cocok orang cocok niku mungkin bakal merubah etikot. Ketidakcocokan kita itu tidak akan merubah etikot mereka. Niku masalah masalah keyakinan. Contohnya wong Khawarij. Kalangan Khawarij niku sing dibakar dengan Sayyidina Ali niku napa sebabnya? Sebab ngarani Ali niku Allah. Niku gak wonten ceritane. Sayyidina Ali niku diarani anta Allah nek cara wong Khawarij. Sayyidina Ali sampeyan ki Gusti Allah. Sehingga dibakar kan Sayyidina Ali wong Khawarij. Dua dibakar yang gak rubah keyakinannya. Ya panggah ngarani nek Ali niku Allah. Jadi nek masalah keyakinan niku ya wis iso wangel rubah. Lah debat wae ngopo ya panggah. Wangel rubah. Dan ketika mereka dibakar oleh Sayyidina Ali tambah mantep. Wih sing bakar niku Gusti Allah. Berarti pancen sampai ini Gusti Allah. Kalau sing iso bakar niku ya Allah, berarti sampean memang betul-betul Gusti Allah. Jadi wis angel. Wis angel. Dewe niku arep mendenten kaya ngopo karo Wahabi misalnya. Wong dhewe pancen ngarani Gusti Allah niku jisim. Gusti Allah niku duwe tangan. Nek ditakoni Gusti Allah tangane piro? Ya 5 daya rupah ya ora iso. Wong niku wis keyakinan. Lebih. Nah, wis zaman saniki niku semangatus niku. Niku pengikut seperti niku mboten saya suda ning saya luwih akeh, luwih nambah. Golek ngaten bahasane. Ya kami mensifati Allah sebagaimana Allah menyifati dirinya. Ketika Allah niku menyifati dirinya bahwa Allah itu punya tangan, ya kami menyifati Allah dengan punya tangan. Nasifu kama wasofa bihillahu nafsah wa rasuluhu kan ibaratnya ada. Kami itu nyifati Gusti Allah sebagaimana Allah niku menyifati dirinya sendiri. Bilalah ayat niku menyebut wonten ya, wonten wajah dan seterusnya. Nah niku sebenarnya kan nopo retorika saja. Maksudnya itu berikut. Bahasa Allah niku menyifati dirinya sendiri dengan seperti niku kan berdasarkan pemahaman dia, berdasarkan pemahaman piyambak itu. Ya makanya dengan olah untuk keterangan niki boten topik ini. Wonten bab pengertian tentang mukhalafah lil hawadits. Pengertian mukhalafah hawadits ini pun benten dewi dengan orang Wahabi. Laisa kamitslihi syai' ini pun benten memahaminya. Lam yakul huwallahu ahad ini pun benten memahaminya. Jadi kepiye coba? Allah sing jenenge Allah dewi karo Wahabi ku benten memahami. Iku nek kita jorokan wis beda memahami. Jadi sing diarani Gusti Allah menurut dhewe niku ora Gusti Allah menurut wong Wahabi. Niku nek dhewe mboten ngerti dan
dan wong-wong NU niku mboten ngerti kan bahaya. Bisa jadi enjoy saja dengan akidah seperti itu, padahal itu sangat berbahaya. Nah, akidahnya akidah bersih. Bismillahirrahmanirrahim. Niku mungkin untuk bahasan itu ya. Wala anahu laisa riwayata ahadin fadkhuluhu menara hikmatin ya'lamuhullah. Wala anahu lan ing atase temen sedune hadis nawa hadis tentang Imrul Qais iku laisa ora ana apa hadis ora iku riwayat ahadin riwayat riwayat ahad jika itu bukan jika itu tidak disebut ahad tapi ini ahad niku sembur niku disebut ahad. Toh seandainya riwayatnya itu bukan riwayat ahad fadkhuluhum mongko utawi manjingi mlebune Imrul Qais wa Hatim wa ba'du afrad anara ing neraka iku le hikmatin krana hikmah ya lamuha kang weruh ing hikmah sapa Allahu Gusti Allah. Wa dakhala lan manjing fi ahlil fatrati ing dalam golongane ahlul fatrah sapa asdadu Rasulillahi pira-pira bae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bawahu lan lan ibu bapake kanjeng Nabi. Fahum mongko utawi ajdadu Rasul wa abawahu iku najuna selamat kabeh. Khilafan halim layani liman maring wong syadda kang nercil kang aneh kang nyimpang nggih sapa man. Waqala yang ngucap sapa man sadda bimati ma kelawan matini abawahu matini bapak ibune kanjeng Nabi alal kufri ing atase kufur. Ngalanahu ing atase temen sedune kelakuan iku warada tumeka apa hadis ikhya'ihi ma kelawan nguripaken karune bapak ibu kanjeng Nabi wa imanihi malan imane bapak ibu ning kanjeng Nabi bihi kelan kanjeng Nabi wa ingkana senajan ono apa hadis ono iku dhaifan hadis kang apes. Terkait oleh masalah bapak ibu kanjeng Nabi pun hari kula jelasaken sing wingi. Dan ini adalah masalah salah satu titik poin perbedaan antara Wahabi Salafi dengan mayoritas umat Islam. Bedanya apa? Menurut kita bapak ibu kanjeng Nabi niku termasuk golongan ahlul fatrah. Kalau itu termasuk golongan ahlul fatrah, maka bapak ibu kanjeng Nabi niku selamat berdasarkan ayat wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasulan. Ngaten ijma ulama niku ngendikaken pilih jasadnya kanjeng Nabi niku sak mulyane jasad. Jadi jasad Nabi asroful jasad. Jasad kanjeng Nabi niku sak mulyane jasad. Nah, karena itu kubur yang menjadi tempat jasad kanjeng Nabi itu adalah semulia-mulianya kubur. Wa qabrun Nabi asroful buqah. Jadi sak mulia-muliane kuburan sing wonten teng alam semesta punika kuburanipun kanjeng Nabi. Karena apa? Karena ada jasad kanjeng Nabi. Kalau kubur yang menjadi tempat jasad kanjeng Nabi niku luwih mulya-mulyane kubur, maka demikian rahim yang menjadi napa wadah dedeng
cikal bakale Kanjeng Nabi. Paham betul maksudnya ini? Paham ya? Terus ijma ulama menyebutkan bahwa jasad dari Kanjeng Nabi niku sang mulia-mulyane napa? Jasad. Karena jasad dari Kanjeng Nabi niku sak mulia-mulyane jasad, maka kubur yang dadi nggon sang sumarene Kanjeng Nabi itu semulia-mulyane napa? Kuburan. Demikian pula rahim dan sulbinya bapaknya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wonten rahim ibunipun Aminah niku hasil pembuahan dari sulbinipun bapaknya Abdullah. Artosipun dua orang niki bapak ibu Kanjeng Nabi niku merupakan wadah nur cikal bakale Kanjeng Nabi. Pramila rahim sing madai, rahim yang menjadi wadah bagi Kanjeng Nabi niku sak mulia-mulyane rahim. Dan yang ada berarti rahim yang menjadi wadah semulia-mulyane menungso niku nggih pasti selamat. Mulane napa bagi kita seluruh bae Kanjeng Nabi sing kelewatan nur Kanjeng Nabi niku sedaya kegolong wong sing selamat. Jadi Kanjeng Nabi niku kan wa taqallubuka fis sajidin. Jadi permasalahan itu sebenarnya menawi yang kita kedepankan itu rasa mahabbah kali Kanjeng Nabi niku mboten mungkin wani wong niku wani duweni anggapan bahwa bapak ibu niku bapak ibunya Kanjeng Nabi niku masuk neraka kalau niku nyakiti Kanjeng Nabi. Nek nyakiti Kanjeng Nabi nyakiti maring Gusti Allah kan ada. Tetapi masalah niku nggih mboten sederhana itu. Ya kan? Karena ada hadis yang menjadi acuan orang-orang Wahabi Salafi ketika menyebut bapak ibu Kanjeng Nabi niku masuk neraka. Hadisnya niku riwayat Imam Muslim. Ketika ini tengeriku hadis inna abi wa abaka finna, bapakku lan bapak siro sing takon ya. Kanjeng Nabi niku ditakoni salah seorang sahabat takon marang Kanjeng Nabi, bapakku ki nang ndi? Bapakmu ki nang neraka. Terus wong niku tamlet kali Kanjeng Nabi, lah bapake jenengan teng pundi? Kanjeng Nabi jawab inna abi wa abaka finna. Berdasarkan hadis itu kemudian Kanjeng Nabi, bapak ibu Kanjeng Nabi niku dihukumi masuk neraka. Teng Wahabi lan Salafi. Dalam jawabi pripun nggih berdasarkan niku wau hadis niku kan hadis ahad. Hadis ahad tidak bisa bandingi maring dalil sing qat'i ayat munine wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Kemudian dari segi sanad hadis niki jadi masalah. Atas seperti yang dikatakan Imam Jalaluddin As-Suyuti niku menyebut bahwa dalam sanad itu ada Hamad bin Salamah dari Thabit. Kedua orang ini termasuk dikategorikan sebagai rawi-rawi yang meriwayatkan hadis yang dhaif. Maka tidak ada dalam hadisnya Imam Bukhari riwayat satupun hadis riwayat dari Hamad bin Salamah, tidak ada.
ada. Jadi niku dari segi sanadnya. Hamad bin Salamah perawi hadis niku disebut sebagai perawi hadis-hadis yang maudhu. Niku tingdikanipun Al-Hafidz Al-Zahabi diberikan pula oleh Ibnu Adi oleh kitab Al-Kamil. Dan kita hukumi ini hadis yang ada di kitab Imam Bukhari, bukan di Muslim. Mirip hadisnya itu mirip, tetapi tidak ada redaksi yang menyebut inna abi wa abaka finna. Terus Neng Bukhari itu redaksinya ngeten, Neng Bukhari aina abi ya Rasulullah. Niku wonten Arabi yang bertanya kali Kanjeng Nabi, di mana bapakku? Rasul, di mana bapakku? Nah, Kanjeng Nabi jawab, niku abuka fina. Bapakmu yang nang neraka. Ngomong menapa mboten iman. Terus wong Arabi niku tanglet fa'ina abuka. Ya bapak ini dengan temudi. Kanjeng Nabi jawab, idza mararta bi qabri kafirin fabashirhu bi adzabin nar. Niku redaksi yang ada di Bukhari, tidak menyebut bapakku dan bapakmu, malah mengatakan nek sampeyan lewat ketemu dengan kuburannya orang kafir, maka beritahu dengan kabar adanya siksa neraka. Tidak ada redaksi yang menyebut bapak ibu yang nanti itu yang diriwayat Imam Bukhari. Masalah ini tentu tidak mboten mungkin tuntas perbedaan antara wong Wahabi Salafi dengan Ahlus Sunnah dalam memahami bapak ibu Kanjeng Nabi. Ini hanya bagian kecil dari perselisihan. Yang bermuaranya itu memang metodenya lah, metode di dalam berakidah niku pun beda. Ketika metode yang digunakan itu beda, maka hasilnya itu pasti beda. Hasilnya beda. Ngopo kok wong Wahabi niku nyebut Gusti Allah niku manggen teng aras. Manggon teng aras, Gusti Allah niku dibatasi bentuknya seperti niki. Terus Gusti Allah niku digambarkan punya tangan dan sebagainya. Karena memang metode dalam memahami ayat mereka murni menggunakan zahir. Jadi kalau ada lafaz sifatnya mutasyabih, mereka tidak mau takwil. Dan itu pun metodenya pun beda. Termasuk memahami dengan hadis Imam Muslim, inna abi wa abaka finna. Termasuk dalam masalah maulid Nabi. Kenapa maulid Nabi niku haram? Ya karena niku metodenya. Jadi termasuk mengharamkan tawasul. Tawasul haram. Wong ziarah kubur niku ya diarani nyembah maring kubur. Dan ngaten sedaya niku menjadi nopo nggih. Jadi ikhtilaf sing mboten rahmat, karena ikhtilafnya dalam masalah aqaid, dalam masalah usul, dalam masalah yang seharusnya di situ tidak boleh ada ikhtilaf. Podo-podo pengerane kok ikhtilaf. Seharusnya tidak boleh ada ikhtilaf di situ. Mulai ada ikhtilaf itu sejak masa Nabi, sejak masa Sayyidina Ali. Zaman para sahabat
zaman Kanjeng Nabi nggih mboten enten permasalahan niku. Nah, akhir-akhir niki niku semakin semakin menyebar berikhtilaf dalam masalah bidang akidah karena mudahnya dakwah niku. Bahasa ini nek wong penting wani ngomong ya, duwe channel itu kan saged mendukung pendapat-pendapat yang mereka sukai. Dan itu napa ini contoh mawon bagian dari iktikad ahlu sunnah dalam memahami bapak ibu Kanjeng Nabi. Qala al-Habibu ad-Dimashqi wallahu a'lam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.